Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, berjumpa lagi di channel Syarif Muhammad. So, hari ni saya nak kongsi berkenaan macam mana setup untuk live streaming sebenarnya menggunakan dua kamera. Selain daripada webcam, saya gunakan GoPro saya lah. So, ada dua kamera dan saya setting ni semuanya menggunakan OBS saja. Okay, tak perlu kita ada video switcher ke. Tapi ini paling basic lah yang kita boleh buat sendiri. Dan yang paling penting, kalau kita gunakan kamera DSLR ataupun kamera GoPro, of course dia ada output HDMI. So macam GoPro dia ada micro HDMI, dan juga kalau DSLR dia ada mini HDMI. Okay, so dekat sini apa yang kita perlu, kita tahu keluaran HDMI ni adalah dia punya output adalah resolution dia adalah tinggi. Okay, so dia full HD. So apa yang kita perlukan adalah sebenarnya alatan tambahan untuk kita jadikan kita punya output daripada DSLR tadi, jadikan dia sebagai apa ni, kita namakan dia input kepada kita punya laptop. Alright, so apa yang kita perlu buat adalah, first sekali adalah kita kena ada beberapa device lah. Okay, beberapa device maksudnya alatan tambahan. Contohnya macam ini, saya gunakan saya punya capture card. Okay, capture card saya ni, so saya cabut dulu ya. Okay, so saya gunakan capture card yang ni, HD Game Live. So kalau kita tengok dekat sini, dia ada in, dia ada out. So dia ada USB ni kita akan sambung dekat kita punya PC lah ataupun laptop, sebab kita nak convertkan HDMI punya signal tadi kepada digital punya signal ataupun yang boleh dibaca daripada laptop. Okay, so ini yang pertama. Ataupun kalau ini mahal, ini harga dia memang mahal sikit, 400 lebih. Okay, so kita boleh gunakan yang murah punya, okay, yang jenis USB. Okay, macam ni saya tunjuk. Okay, ini adalah yang murah, lebih kurang dalam 30 ke 40 ringgit boleh dapat. So ini kita namakan sama juga dengan ni, HDMI punya capture, cuma dia gunakan USB 2.0. Okay, kalau yang ni dia gunakan USB 3.0 warna biru ni So dia punya transfer rate dia sebenarnya lagi laju 3.0 daripada yang 2.0 punya USB. Alright, so ini alat yang kita nak gunakan untuk convert HDMI kepada kita punya signal ataupun kepada data kepada laptop kita, supaya dia boleh baca. Dia convertkan signal HDMI tadi kepada data. Okay, so ini yang kita kena adalah capture card. Okay, capture card ada dua jenis, yang mahal dan juga murah. Lepas tu kita kena ada kita punya kabel HDMI kita. Okay, so dekat sini saya gunakan kabel HDMI yang daripada saya gunakan yang ni. Saya gunakan yang HDMI biasa, yang ni pergi kepada micro. Micro ni akan masuk dekat saya punya GoPro ni lah. Okay, GoPro saya ni. Okay, saya masukkan dekat sini. Lepas tu saya akan linkkan ke saya punya capture card tadi. Okay, ada one lah, tapi saya prefer gunakan yang ni lah. Okay, so saya masukkan dekat in dia. Okay, so saya masukkan USB tadi. Okay, kat sini. Alright, so kita akan tengok setting yang mula-mula adalah kita tengok dekat scene ni. Okay, ini scene dia, ini dalam studio mode Kalau kita tengok dekat sini, ini adalah studio mode. So first kali kita kena tambah kita punya source untuk video lah, video capture device. So kita klik dekat tambah, ada dua ni, ada scene dan juga source. Okay, kita tambah dekat sources. Okay, kita tambah video capture device. So video capture device ni adalah kita punya capture card tadi lah. Okay, so capture card tadi, okay, yang ini adalah yang saya punya webcam. Okay, saya tak nak guna webcam, saya gunakan easy capture card saya. Okay, alright. So ini saya gunakan saya punya capture card tadi.
Okay, capture card saya gunakan yang mahal punya. Okay, dan saya sambungkan kepada saya punya ni lah. Okay, saya punya kamera. Okay, so saya gunakan saya punya kamera ni. So saya masukkan dekat dia. So selain pada tu juga saya gunakan saya punya GoPro. GoPro saya pun dia ada dia punya. Okay, GoPro saya pun dia ada. Okay, ni GoPro saya. Saya gunakan output daripada GoPro dan masuk kepada saya punya capture card. Alright. So ini kita setting yang mula-mula lah. Okay, setting yang mula-mula. Alright. So dekat sini saya dah ada satu kamera dan saya tambah satu lagi scene. Okay, saya tambah satu scene lagi. Okay, saya namakan dia scene nombor 2. Okay, sama juga saya masukkan capture device, video capture device, tapi kat sini saya gunakan integrated webcam. Alright. So saya dah ada dua kamera. Kamera scene 1, scene yang pertama ni adalah ini saya rename balik semula. Saya rename je jadi nombor 1 lah. Okay, saya ada 1 dan juga saya ada 2. So saya ada 2 kamera. Okay, so dekat sini kalau kita buat dalam studio mode, saya klik nombor 1. Okay, ada sebelum tu kita kena ingat kita hanya buat dari segi signal video saja, tapi kita jangan lupa kita ada audio. So saya kena tambah saya punya audio input capture. Okay, audio input capture saya adalah daripada Realtek audio saya ni. Right, test. Okay, saya boleh nampak dekat situ saya punya mic tu. Okay, itu adalah input pada video 1, pada kamera 1. Kamera 2 pun sama juga, saya nak kena tambah juga audio input capture. Saya gunakan Realtek juga. Okay, kalau saya sambungkan saya punya mikrofon yang tengah bercakap sekarang ni, sambung kat sini, so saya gunakan Realtek lah. Okay, so dia akan capture dua-dua lah. Dia akan capture dua-dua. Kalau kita perasan dekat sini, bila saya bercakap, nampak dia naik so dua-dua kamera tu kena buat supaya kita dapat audio yang sama lah. Bukan kamera 1 ada suara, kamera 2 tak ada suara. Alright, so seterusnya kita dah selesai, kita dah ada 2 kamera, kita boleh switch kamera 1 ataupun kamera 2 dan kita kena jangan lupa kita buat shortcut key ataupun hotkey. Okay, so saya pergi dekat setting ni, pergi dekat saya punya hotkey. Okay, dekat sini dekat bahagian switch to scene. Okay, so saya buat shortcut key number 1. Okay, dan scene 2 saya buat number 2. So dekat sini bila saya apply, bila saya klik saja button dekat keyboard ni, dia akan switch. Okay, dia akan switch. So bila saya buat dalam full mode, okay, saya dapat kamera 1, saya tekan nombor 2, dia akan switch kepada kamera 2. Sangat-sangat mudah. So kamera yang saya gunakan GoPro dan juga webcam. Okay, so GoPro ni kita boleh letak pada atas lah. Okay, so nampak lebih cantik lah, bukannya pandangan daripada satu sudut. So kita ada pandangan 2 sudut. Okay, dan jangan lupa kita buat kita punya hotkey ataupun shortcut key 1 dan 2. Kalau saya ada 2 kamera, saya tekan nombor 1, dia akan switch pada kamera nombor 1. Saya tekan hotkey ataupun shortcut key nombor 2, dia akan switch kepada saya punya webcam. Okey, itulah perkongsian sedikit bagaimana kita nak menggunakan beberapa kamera tanpa kita gunakan device yang mahal, hanya menggunakan software saja dan gunakan capture card yang paling murah pun boleh dapat dalam RM30. Gunakan 2 kamera supaya kita punya view nampak cantik. Kita ada 2 angle. Okay, kamera yang kalau kita nak buat close up satu, kita nak buat medium close up satu. So lebih menarik sebenarnya. So itu saja perkongsian saya macam mana kita nak gunakan multi kamera menggunakan software OBS. Okay, yang paling basic sekali. Jumpa lagi insyaAllah. Assalamualaikum.